wanna sjá þig. Hver var þetta? Það var hún Lilja frænka þín. Borða Kalli ekki? Nei, hann á byggbörða. Amma hinn ekki góð kona. Af hverju hann svona veikur? Það bara ein geðveik á þessa heimili. Og það ert þú. Til hamingju! Það geðveik gaman að vera hérna og svo meira svo sundlaug í kjallarunum. Það hefur ekki verið vatn í þessari sundlaug í mörg ár. Þarftu að koma með mér? Ef þú vilt að Lilja segja þetta áfram, þá verður að tala við hana.